Ensemo y'abamenyi korwa chinsemo chia Samete y'ogotoka Bobasi ekaunti ya Kisii nigo besokire na kogira na kogikeria chiburaburu echi onye tokabache koenekigwa rituko erimo rioka magega gose rituko erimo rituko ria Ichuma chingaki chiokomoenia omo chiokoenia eamate y'omojumbe omokoro bw'ebunge ya Bobasi omosike Chris Obure. Koreng'ana barabwo nigo banyare koba bakoboria amasikani onye bakoenekigwa Naende moroche ase abarai, ebe baria bare obisi, na baria boigo barure abisi. Ekero twatindekire omong'ina ominto oyio ore ng'ina moke Kirisi, ng'a ekero twamotindeka rituko ria chuma, tokarora amatanga agaera buya. Naende rituko ri'Esabato mambia rikobwati, tomanye konyora bota bota naende yachire, ekoori chioni gotiira, babere babere babere, bakageita ki'omogaka. Bono batagete omogaka boronge abamotebie gose inki bare gochia komotebia. Amagatanga kaerete, mware gocha ritang'ani ekiagera omong'ina naberete oo chiwiki ibere chingima, inki mwarwaneti eke mwatagete mogocha gocha geita kiaye mochie komotebia ng'a aiche ache kobakwanera. Bono egento eke nekebe, abana baito igo mogende mokogenda nchera ekero more nchera. Gote ne chibesa mokorigia moragererie abana baino, naende nebinto mogokora bitabwenereti. Eke negento ekebe, omogaka oria ogotire, mokomotunda-tunda iga, egasi akorire gocha gocha ere egasi enene, bono motige atimoke. Egento ekio nkebase koirorerwa ase abanabodaboda ba bobasi. Twancheranire? Gento ekio nkeirorerwa. Ekenene totagete bobasi, totagete abagaka aba abakoro babete leaders, bakorire emeremo emenge ase Gusii engima na Kenya yonsi, banyare koba bagosigwa. Buna inche omwana youth korwa bobasi, binto ebi togochi kogania bigenderere. Tiga tosikane.